Чӑваш Енре теракт тӑвассине сирнӗ. Кун пирки Следстви комитечӗ пӗлтерет. Ӗнер каҫхине Ҫӗнӗ Шупашкарта Химпром предприятирен пуҫласа Тутаркасси енне каякан ҫула полици хупса хунӑ. Паян та водительсене урӑх ҫулпа кайма сӗнеҫҫӗ. Уйра хӑрушсӑрлӑх службин, пушар ҫӑлавӗн тата полици ӗҫченӗсене асӑрханӑ ҫынсем ҫывӑхра вырнаҫнӑ Химпром тата Хӗвел заводсем патне кӗртеҫҫӗ. Предприятисем ытти чухнехи пекех ӗҫлеҫҫӗ. Мӗн пулса иртнине пире Следстви комитечӗ пӗлтерчӗ. Кунта ҫынсем хӑйсем тӗллӗн тунӑ, сирпӗнекен хатӗрсем пытарнӑ вырӑн тупнӑ. Теракт тума хатӗрленни пирки уголовлӑ ӗҫ пуҫарнӑ. Халӗ преступление кам тума пултарнине шыраҫҫӗ, следстви ӗҫӗсем ирттереҫҫӗ.